ruidos y sonidos normales del patio interior de Fernández del Campo número 15 en Bilbao, hasta que llegaron los del número 17 y colocaron esas chimeneas con su restaurante asador en los bajos y se dedicaron a crear ruidos molestos y a ensuciar las paredes, como se puede observar, con sus hollines. Estas fachadas se pintaron hace un par de años o 3 aproximadamente. Ya queda de testimonio cuando no está funcionando esas chimeneas de jazminos, el bar que no está funcionando, ni un ruido. La vida normal que aquí hemos hecho durante años y años y años. Vale. Hasta luego a todos y feliz tarde.